עיין ז עמוד א', די שיעור היינט זיין לזכות און מזל טוב יעקב ישראל, זיין מיידל, ווי איז ער? אה, ער דארף נישט העלפן, איז מגדל זיין א טאכטער מיט א ווייב צוזאמען לתורה לחופה למעשים טובים, געזונטערהייט און האבן אסאך נחת. זאגט די הייליגע משנה. בת חלל זכה פסולה מן הכהונה לעולם. יעצט איז אזוי, אונז גיימיר אנהייבן היינט לערנען וועגן די סוגיא פון חללים, אונז האבן שוין אסאך עוסק געווען אין די סוגיא, און נאכדעם איז דא נאך א סוגיא, מיר זעהן פון איינער איז חלל איז, לאמיר אנהייבן. בת חלל זכה פסולה מן הכהונה לעולם, אז די טאכטער פון א חלל, וואס איז א חלל? וואס איז א חלל? מנחם? א חלל איז איינער וואס איז געבוירן געווארן פון פסולי כהונה. דהיינו א כהן טאר נישט חתונה מיט א גרושה. אויב א כהן האט יא חתונה מיט א גרושה, איז דער קינד, דער זון מיט דער טאכטער, זענען א חלל מיט א חללה. איז וואס איז די significance אויב איינער איז א חלל אדער א חללה? א חלל איז אויס כהן basically, טאר נישט טון עבודה, ער טאר נישט נעמען קיין מתנות כהונה, און איז basically, און איך מיין ער מעג זיך מטמא זיין, איך מיין אפילו ער מעג חתונה מיט א גרושה אויכעט, איז אויס כהן basically, איך בין נישט זיכער וועגן די גרושה part, ער מעג זיך זיכער מטמא זיין, דאס ווייס איך. אבער על כל פנים, א חלל איז אויס כהן. א חללה, די significance פון א חללה איז אז ערשטנס זי טאר נישט עסן קיין תרומה, אויכעט זי טאר נישט חתונה מיט א כהן. okay? זי מעג חתונה מיט א ישראל געזונטערהייט, זי טאר נישט חתונה מיט א כהן. so דער חלל, א חלל מעג יא חתונה מיט א כהנת, וועגן לא יזהרו כשרות לנשא לפסילים. ניין, פארקערט, יא, יא, יא. איז, נאכאמאל, מען גייט רעדן וועגן א חלל א גאנצן טאג, וואס איז א חלל? א חלל, א חלל מיט א חללה זענען א result פון א פסול'ע marriage פון א כהן. א חללה איז שייך נאך א אופן, דאס גיימיר זען באלד, דאס איז א א א פרוי וואס, meaning די גרושה, די גרושה וואס דער כהן האט חתונה געהאט מיט, א פרוי וואס האט נישט געמעגט חתונה מיט א כהן, און זי האט יא חתונה געהאט מיט א כהן, זי איז א חללה אויך. so צוויי חללים, meaning איר מיט איר טאכטער און איר זון זענען אלע חללים צוזאמען. פיין, איז יעצט לאמיר זען, בת חלל זכה פסולה מן הכהונה לעולם. די טאכטער פון א חלל, לאמיר זאגן אז עס האט חתונה געהאט א א כהן, א כהן פסול, לאמיר זאגן ער הייסט חפני, איז דער כהן פסול, דער כהן האט חתונה מיט א גרושה, איז א כשר'ע כהן, און ער האט חתונה געהאט מיט א גרושה, איז דער קינד, דער קינד פון דער גרושה הייסט פנחס, דער קינד איז פסול, ער איז א חלל. יא, ער איז א חלל. דער קינד האט חתונה געהאט מיט א בת ישראל, לאמיר זאגן, זיין טאכטער איז ווייטער א חללה. איז זיין זוהן'ס טאכטער, די דריטע דור, בן אחר בן אחר בן אחר בן אחר בן, אלע פון זייערע טעכטער זענען חללים. דהיינו א כהן טאר נישט חתונה מיט קיין איינע פון די חברה'ס טעכטער. פארשטענדליך? זייער גוט. בת חלל, בת חלל זכה פסולה מן הכהונה לעולם. ישראל שנשא חללה, וואס איז אויב א כהן האט חתונה געהאט מיט א גרושה, און זיי האבן געהאט א טאכטער, איז די טאכטער האט מען געשמועסט איז א חללה זי טאר נישט חתונה מיט א כהן, מיט א ישראל קען זי חתונה האבן, זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, זייערע קינדער זענען כשר'ע ישראלים, די טאכטער, ישראל שנשא חללה, בתו כשרה לכהונה, זיין טאכטער קען חתונה מיט א כהן. חלל שנשא בת ישראל, בתו פסולה לכהונה. מען דארף די board? דא האבן מיר נאך גוט. אז אויב די מנחם ברענג מיר די board please פון דארט. אויבן דארט איז דא א white board. איז די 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 חלל די די חלל okay לאמיר מאכן א simple chart okay. כ'ווייס נישט וויאזוי די chart גייט אויסזען, מ'וועט זען אין א מינוט. אבער די נקודה איז אזוי, א חלל, א חלל זון, א חלל זון גייט אייביג זיין א חלל, איז מזרח איז נאך די טאטע, יעצט אויב האט דער חלל חתונה מיט א ישראלי, מיט א בת ישראל, ניין. ניין. קוק. ישראל שנשא חללה בתו כשרה לכהונה, חלל שנשא בת ישראל, יא גערעכט בתו פסולה לכהונה, זי איז פסול. So א חלל'ס זון און זיין טאכטער גייען זיין ביידע זיין זיין פסול לכהונה. Okay? א חלל'ס זון מיט זיין טאכטער זענען פסול, אבער א חללה'ס זון טאכטער איז כשר. וויאזוי האט מען געהאלטן track דעמאלטס פון די אלע. זיי זענען ניין, זיי האבן געהאט, ערשטנס זיי האבן געהאט חשבונות און מען האט געזען נעכטן האט מען געזען אז פאר איינער האט חתונה דארף מען קוקן דארף מען קוקן נאכקוקן די יחוס פיר דורות יעדע פרוי זיכער מאכן, עס איז א מחלוקת עס איז נישט פשוט קען זיין אויב איז דא א פסול אזא משפחה מענטשן האבן געוויסט אז דאס איז א אז די משפחה איז נישט קיין נישט קיין פשוט. נעכטן האט מען געזאגט אז די מוסדות האלטן חשבון. די מוסדות זייער גוט. איז לאמיר מאכן די חלל, מאכן אזוי, די חלל איז רויט, ווייל ער איז ער איז א problem case, יא? So די חלל, די חלל, מיר מאכן אזוי, okay, נאכמאל חללה. די חלל, חתונה מיט. אבער חללה איז פשוט אז די קינדער זענען פסול, מיט א בת ישראל איז די קינדער זענען אלע פסולים. יא? איז די קינדער זענען פסולים, חללים. פיין. יעצט וואס איז פארקערט? א חללה האט חתונה מיט א בת ישראל, מיט א ישראל, יא? ישראל, די קינדער זענען כשרים. דאס איז וואס שטייט אין די משנה ביז יעצט, נישט קיין גרויסע תורה, זייער פשוט, יא? א חלל האט חתונה מיט א בת ישראל, איז די איז די קינדער זענען ווייטער פסולים, זענען ווייטער חללים, סיי די זון סיי די טאכטער זענען אלע חללים. אבער די די חלל וואס חתונה מיט א ישראל, זי כשר'ט זיינע קינדער. זי קען נישט כשר'ן ער, יא ער, ער כשר'ט זייערע קינדער, זיין ט די טאכטער איז כשר קען חתונה מיט א כהן, די זון איז anyway א ישראל, יא ווייל זי איז זי איז די די פרוי, זעמיר זעמיר גוט יא? פיין. רבי יהודה אומר, בת גר זכר, באלד גיימיר רעדן פון גרים, אז בת גר זכר כבת חלל זכר. אז א כהן א כהן, מיר זעהן, קען נישט חתונה, טאר נישט חתונה מיט א גיורת, אזוי איז די הלכה. איז די קינדער פון גרים, יא, א כהן טאר נישט חתונה מיט א גיורת. איז די שאלה איז, וואס איז אויב, וואס איז אויב, די, יעצט לאמיר זעהן, איז רבי יהודה האלט אז אפילו אויב נאר די טאטע איז א, אפילו אויב די טאטע איז א גר און די מאמע איז א ישראל, איז טאר מען א כהן נישט חתונה מיט די מיט די טאכטער. Okay, אזוי האלט רבי יהודה. פארשטענדליך? פיין. רבי אליעזר בן יעקב אומר אזוי, ישראל שנשא גיורת בתו כשרה לכהונה. א ישראל וואס האט חתונה מיט א גיורת איז א כהן מעג חתונה מיט די טאכטער. גר שנשא בת ישראל איז אויך ווידער בתו כשרה לכהונה. אויב איינער פון די עלטערן זענען נישט קיין גרים איז די קינד כשר פאר כהונה. אבל גר שנשא גיורת בתו פסולה לכהונה. אחד גר ואחד עבדים משוחררים אפילו עד עשרה דורות עד שתהא אמו מישראל. ס'דארף זיין אידישע genes דארט. אויב יעצט ביז עשרה דורות רעדסטו פון 1024 מענטשן זענען דא involved. איינער פון די 1024 מענטשן דארפן זיין א ישראל. אויב עד עשרה דורות נישט איז ווייטער. ס'דארף זיין דארט א כשר'ע איד אבער. מיר זענען אלע כשר, אבער זענען גרים. ס'דארף זיין א כשר'ע איד ערגעץ ווי כדי מען קען חתונה מיט א איד. רבי יוסי אומר, אף גר שנשא גיורת בתו כשרה לכהונה, רבי יוסי זאגט אז נאר א גיורת טאר נישט חתונה מיט א כהן, אבער א קינד פון גרים אפילו ביידע פון די עלטערן זענען גרים, איז די קינד כשר לכהונה. אין די גמרא מיר זעהן אלע די מחלוקת'ן וואס וואס דאס מיינט. פיין, די משנה האט זיך אנגעהויבן מיט די הלכה אז בת חלל זכר פסולה מן הכהונה לעולם. ווען רעדט מען פון דא? דא. די חלל איז די חלל רעדט מען, יא? די פסולים, זי האט חתונה געהאט ווידער מיט א בת ישראל. אבער ער איז א חלל האט מען געשמועסט, יא? ער איז א חלל, דער מאן, ווייל ער געירשנט די, ער געירשנט די חלל. ער גייט זיין א חלל, זיין זון גייט ווידער זיין א חלל. יא, עד סוף כל הדורות גייט זיין זון זיין א חלל, די זין גייען זיין חלל, און די טעכטער גייען אייביג זיין פסולים חתונה צו האבן, פסולים, פסולי כהונה, די בת איז איז פסולה לכהונה, לעולם. יא, אזוי די די אזוי גייט עס גיין. א חלל, זיינע זין גייען אייביג זיין, די זין גייען אייביג זיין פסול לכהנים און די טעכטער גייען אייביג זיין פסול דאס. איז ווי אזוי גייען זיי זיך ארויסזעהן דערפון אויב זיי גייען גיין מיט די route, אויב די טאכטער האט חתונה, די חללה דא האט חתונה מיט א בת ישראל, זייערע קינדער גייען זיין כשר, אבער אויב זיי ווייטער בלייבן מיט כהנים גייען זיין אסור לעולם. פיין. יעצט. באט די חללה מעג חתונה מיט א ישראל. א חלל יעדער יא. און זייערע קינדער וועלן זיין. א חלל וואס חתונה מיט א ישראל. יא, וואס זענען זייערע קינדער? א חלל וואס האט חתונה מיט א בת ישראל, א חלל וואס האט חתונה מיט א בת ישראל, איז די הלכה איז בת חלל זכר פסולה מן הכהונה לעולם. זיין טאכטער גייט זיין פסול לעולם. יעצט זאג מיר פארוואס דארפסטו זאגן לעולם? זאג מיר מהו דתימא מידי הוי אמצרי ואדומי. אז די הלכה איז ביי מצרי און אדומי אז זענען נאר די אסור דריי דורות וואלט איך געמיינט אז א חלל אויכעט איז נאר אסור פאר דריי דורות, מה להלן לאחר שלושה דורות איז כשר אף כאן נמי אחר שלושה דורות קא משמע לן לעולם. פארוואס וואלט איך געוואלט מיינען אז זאל זיין אזוי ווי א מצרי און אדומי? ווייל זייערע דורות איז אויך א פסול דורך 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 זייערע עלטערן. ניין. יעדע, פיין, דאס איז יעדע פסול, יעדע פסול איז נאר דורך די עלטערן, כמעט, יא ממזרים און די וכו', נאר היות אז די איסור, די איסור דא איז, די איסור דא transfer ט זיך נישט, meaning דא נישט, נישט אזוי ווי ממזרות, א ממזר, ס'איז דא איין ממזר, any offspring פון דעם ממזר גייט זיין א ממזר בהכרח, נישטא קיין וועג ארויס, right? אבער א חלל, דער חלל קען האבן רוב פון זיינע offspring און נישט זיין קיין חללים, ווייל יעדער איינער וואס האט חתונה, יעדער חללה, יעדער פון זיינע female אייניקלעך וואס האבן חתונה מיט א ישראל, זייערע קינדער זענען כשר'ע אידן, און זיי קענען חתונה מיט כהנים no problem. ממילא דאס איז נישט קיין קיין blank, דאס איז נישט קיין קיין ווי הייסט עס, כ'ווייס נישט צו דאס גייט דיך קלארער מאכן אדער מאכן מער confused, אבער דאס איז דאס. יעצט וועגן דעם איך וואלט געוואלט מיינען היות זיי בלייבן נישט פסול לעולם וואלט עס געווען meaning אזוי, דו פארשטייסט וואס איך זאג חזקי? זאג אזוי, א ממזר, אלע זיינע קינדער זענען ממזרים, און נישטא קיין סיבה צו טראכטן אז עפעס טוישט זיך, וועגן דעם דארפסטו נישט זאגן לעולם, א ממזר איז פסול לעולם, דא די איסור איז נישט across the board, ווייל די די נקבות קענען חתונה האבן מיט ישראלים און זייער קינדער זיין כשר. דא בלייבט נישט די פסול לעולם, דא בלייבט וואס? אלע האבן פון די DNA פון די. איך קען נישט. ס'איז נישט די DNA נישט די איסור דא. א ממזר איז יא די DNA. א ממזר איז נישט קיין חילוק, א ממזר ארבעט עס אזוי. דא ביי חללים ארבעט עס נישט אזוי, דא די זכרים זענען פסול לעולם, די זכרים, לאמיך זאגן די גדר קלאר, די זכר, יעדע זכר פון די line פון ביז די חלל number one, אלע זכרים מיט זייערע טעכטער טארן נישט חתונה מיט כהנים. meaning, קען דאס נישט זאגן ווייל א חלל מעג חתונה מיט א כהנת, אבער אלע זכרים, אלע זכרים זענען חללים, און אלע טעכטער פון די חללים זענען פסול חתונה צו מיט כהנים, זיי הייסן חללים, א איש זונה וחללה לא יקח, ער טאר נישט חתונה מיט א חללה, איז בן אחר בן מיט זייערע טעכטער זענען חללים, א טאכטער, די ערשטע original טאכטער איז דאך א טאכטער פון א חלל, אבער אירע טעכטער קענען חתונה מיט א ישראל געזונטערהייט, און אפילו זי, זי קען חתונה מיט א ישראל, און אירע טעכטער זענען כשר. און פארוואס נעם איך, פארוואס גיי איך א קונה צו די, צו די נקבה? דאס, דאס לאמיר זען די גמרא דא. פיין, איז דאס געווען קלאר אבער די גדר? די זכרים, בן אחר בן אחר בן אחר בן, לעולם, איז די זכרים זענען דאך די בן אחר בן, זיי זענען חללים, זייערע טעכטער זענען חללים, זענען פסול חתונה צו מיט א כהן. א טאכטער איז טאכטער number one איז א חללה, ווייל זי איז א טאכטער פון א חלל, אבער זי האט חתונה מיט א ישראל, איז איר טאכטער קען חתונה מיט די כהן גדול, געזונטהייט. פיין. מנא הני מילי. וואס? כ'הער נישט. איר זון איז א כשר'ע ישראל. א וואוילע ישראל. מנא הני מילי, מנא הני מילי, די גאנצע חילוק צווישן זין און מיט טעכטער מיט חללים און אזוי, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון נאמר כאן ולא יחלל זרעו בעמיו, ונאמר להלן לא יטמא בעל בעמיו, ס'איז ביידע אין אנהייב פרשת אמור שטייט די הלכות פון כהנים, די הלכות פון כהנים איז אז א כהן טאר זיך נישט מטמא זיין, אבער בני אהרן ולא בנות אהרן, יא, א בת כהן, א בת כהן מעג זיך מטמא זיין, א כהנת, די ווייב פון א כהן, א בת כהן, זיי אלע מעגן זיך מטמא זיין געזונטערהייט. יא, נישטא קיין איסור פון טומאה אויף נקבות, די איסור איז נאר אויף זכרים. יעצט, שטייט דארט אויך לא יחלל זרעו בעמיו. אז די חללים, שטייט בעמיו, די זעלבע לשון בעמיו, אז ער זאל נישט מחלל זיין זיינע קינדער בעמיו. וועלכע עם? איז ווייטער גיין מאכן א גזירה שווה. זוי ווי ביי טומאה איז נאר די זכרים זענען affected, אזוי אויך דא זענען נאר די נקבות נאר די זכרים affected, און ממילא די נקבות מאכן נישט קיין חללים, דאס איז וואס ער וויל דא זאגן, א נקבה produce ט נישט קיין חללים, ס'איז נישט אז זי קען נישט זיין קיין חללה, אוודאי קען א נקבה זיין א חללה, אויב זי איז א product פון א חילול איז זי א חללה, אויב איר טאטע און מאמע זענען א גרושה וואס האט חתונה מיט א כהן איז זי א חללה, אבער זי produce ט נישט אליינס, זי מאכט נישט ווייטער חללים, אויב זי האט חתונה מיט א ישראל מאכט זי נישט קיין חללים, זי קען זיין א חללה, זי מאכט נישט קיין חללים, לא יחלל זרעו בעמיו, די אקט פון מחלל זיין, ווי אזוי איז מען מחלל? מען מחלל, מען האט חתונה, מען געבט קינדער פון נאך חללים, זי מאכט נישט נאך חללים, דאס איז וואס מען זאגט דא. איז דאס וואס איך האב געזאגט איז די מסקנא, עס גייט נעמען צייט ביז די גמרא קומט אן דערצו. לאמיר זען. אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון נאמר כאן לא יחלל זרעו בעמיו ונאמר להלן לא יטמא בעל בעמיו. מה להלן זכרים ולנקבות בטומאה, אף כאן זכרים ולנקבות במחלל זיין. זאגט די גמרא אלא מעתה בתו של כהן גדול וואס האט חתונה געהאט מיט א אלמנה אדער מיט א גרושה, תשתרי. אויב דו זאגסט אז נקבות זענען נישט קיין חללות, איז זאל בכלל נישט זיין א קאנצעפט פון א נקבה א חללה, איז אפילו די product פון די ערשטע, meaning די עצם כהן וואס האט חתונה מיט א גרושה, וואס אונז האבן געשמועסט אז זיי זענען פסול, סיי די זכרים סיי די נקבות זענען חללים, יא דאס איז דא. ניין דאס איז נישט דא, דאס איז א step פריער. דאס אונז האבן אנגעהויבן אינמיטן פון די מעשה. אונז האבן אנגעהויבן מיט א חלל בת ישראל. אבער דאס איז זיכער אז א כהן וואס האט חתונה מיט א גרושה, איז די איז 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 די זון איז א חלל און די טאכטער איז א חללה. דאס איז פשוט, יא? און דאס איז בעצם די, אן דעם הייבט מען נישט, די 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 case איז ווען א כהן האט חתונה מיט איינעם וואס ער טאר נישט חתונה האבן מיט, איז די די זון איז א חלל, די טאכטער איז א חללה. זאגט די גמרא, אה, אויב דו זאגסט יעצט אז די סיבה פארוואס דא, פארוואס די פרוי דא, פארוואס איז איר קינד א כשר'ע קינד? ווייל ווייל בעמיו נקבות שיקן נישט ווייטער די חילול אויף ווייטער, זאגן זיי די case אויך זאל זי נישט זיין קיין חללה, נישט דא קיין תורת חילול ביי נקבות. דאס פרעגט די גמרא. אלא מעתה בתו של כהן גדול תשתרי, זאגט די גמרא מי כתיב בנו, ס'שטייט לא יחלל זרעו בעמיו, אז ווען איינער טוט א עבירה איז ער מחלל זיינע זרעו, אלע זיינע קינדער, נישט נאר די בנים. ממילא בהכרח איז די זכר מיט די נקבה דהיינו די חלל די זון מיט די טאכטער איז ביידע א חלל מיט א חללה. לחלל זרעו בעמיו. זאגט די גמרא פיין. איז אויב אזוי בת בנו תשתרי. פיין. איז איך בין מסכים אז פון די עצם עבירה בין איך מסכים. אבער דא אין די case דא וואס דא די חלל וואס איז דא? די חלל האט א זון מיט א טאכטער. זיי האבן עס נישט אויסגעשריבן אינגאנצן אבער ס'איז דא דא א זון מיט א טאכטער. לאמיר זיי ביידע דא אריינשרייבן. ס'איז דא א חלל. מיט א חללה. יא? קיצור זיי זענען נישט די עיקר product, זיי זענען שוין ארויסגעקומען די product. איז אבער זיי אסר'ן ווייטער. וואס איז דא? דאס איז די חלל, דער חלל איז א קינד פון דא, יא? ער איז דער חלל. יעצט דער חלל דא, דער חלל דא האט געהאט א קינד, דאס איז זיין קינד, יא? דאס איז זיין קינד? יא. זעט אויס אזוי, יא? זעט אויס פונקט ווי די טאטע. יעצט איין מינוט, ניין, ניין, די נקודה דא איז אזוי, דער חלל, לאמיר focus ן, okay? דער חלל איז חלל number one. זיין שוועסטער, וואס דאס, יא? דאס איז זיין שוועסטער, זיי ביידע ווייס איך זענען אסור. איך גיי נישט זאגן זכרים מיט די נקבות, פארוואס? ווייל ס'שטייט לא יחלל זרעו בעמיו, ביידע זענען פסול. איז number one גייען ביידע זיין פסול. אבער זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, פארוואס איז זיין טאכטער, זי, פארוואס איז זי פסול? אונז האבן זיך יעצט געשמועסט, אונז האבן, די גמרא זאגט ס'איז א double, מאך אפ דיין מיינד. די גמרא גייט אויף די אייניקל. יא, אבער איין אייניקל איז כשר און איין אייניקל איז פסול. די גמרא וויל פארשטיין פארוואס איז די אייניקל דא, די אייניקל דא אויב זי האט חתונה מיט א ישראל, איז די אייניקל דא איז כשר, די אייניקל דא, פארוואס איז די אייניקל כשר? ווייל ס'שטייט לא יחלל בעל בעמיו, מאך א גאנצע גזירה שווה. און פארוואס דא איז נישט כשר? פארוואס זאג איך עס נישט דא אויכעט? וואס איז א נפקא מינה אבער? וואס איז א נפקא מינה? נאכאמאל, דאס וויל איך. דאס האסטו יעצט אפגעמאכט. whatever, די משנה האסטו יעצט אפגעמאכט, נישט קיין נפקא מינה. איך וויל וויסן פארוואס. so די גמרא האט אנגעהויבן, די גמרא האט אנגעהויבן פארוואס עס איז כשר, ווייל שטייט לא יחלל בעמיו, שטייט לא יחלל בעמיו, אזוי ווי דא זכרים מיט די נקבות, איז דא אויך די נקבות, דהיינו אז חללה מוז נישט בהכרח פסל'ען אירע קינדער. קשיא איז נאר אויף די אייניקל טאכטער נישט אויף די אייניקל זון, right? יא, נאר אויף די טאכטער. יעצט, די זון איז אן החלל לעולם ועד, דאס גייט, דאס קער איך נישט. דא האסטו יעצט א לימוד פון זכרים מיט די נקבות, לערנסט ארויס פון טומאת זכרים מיט די נקבות, איז פארוואס די טאכטער, די טאכטער'ס טאכטער איז כשר, יא, די טאכטער'ס טאכטער איז כשר, אבער די זון'ס טאכטער איז נישט כשר, פארוואס? די חללה האט גארנישט צו טון עס איז מיט די עלטערן, ער איז א חלל. נו. סאו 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 א א כהן א כהן טאר דאך נישט חתונה האבן מיט א מיט א חללה. נו. סאו וויבאלד ער איז א חללה איז איז ער אזוי ווי די אב הטומאה אזוי ווי ער איז די פראבלעם. זייער גוט. יעצט איך וויל וויסן פארוואס transfer ט עס צו זיין טאכטער אפילו צו זיין אייניקל אפילו זיין שניר איז א בת ישראל. Doesn't matter. פארוואס? ווייל ער איז אזוי ווי די product of נו אבער מען האלט דאך א דור שפעטער! מען רעדט פון א דור שפעטער! רעד ניין דורות שפעטער! איך בין יעצט ניין דורות שפעטער! יא but ער איז אבער ער איז אבער חלול, וואס גייט וואס גייט מיך אן ווי עס איז? ער איז א חלול, זאגסט דאך יעצט אז יעדער ער איז א חלול! איין מינוט, ער איז א חלול! ער איז א חלול! פונקט אזוי ווי זיין שוועסטער איז א חלול! דאס איז beginning, דאס איז נאר די ערשטע איין רגע, ניין, נאכאמאל, אויב זיי האבן חתונה מיט כהנים, אויב, איין מינוט, זיין שוועסטער איז א חלולה, און איר טאכטער איז כשר מיט חתונה צו מיט א כהן. ס'איז דא א ברודער מיט א שוועסטער, ביידע זענען חלולים. איר זון איז, איר טאכטער איז מותר מיט א כהן, זיין טאכטער איז אסור. ווייל דו mix סט אין איז פון ישראל. איך ווייס, איין מינוט, ביידע האבן mixed פון ישראל. ביידע האבן חתונה געהאט, ס'איז דא דא א כהן, ס'איז דא א כהן וואס האט חתונה מיט א גרושה. האט א זון מיט א טאכטער, ביידע זענען חלולים, ביידע האבן חתונה געהאט מיט א ישראל. די טאכטער'ס טאכטער מעג חתונה מיט א כהן, די זון'ס טאכטער מעג נישט. איין מינוט, איז לאמיר אויסרעדן. איז זאגט די גמרא, פארוואס? זאגט די גמרא, איך האב א גזירה שווה בעמיו בעמיו, אז נקבות ווערן דא נישט affected. זאגט די גמרא, אויב נקבות ווערן דא נישט affected, איז זאל די זון'ס, זאל, זאל. זאל די זון'ס נקבה אויך נישט ווערן זאל זון'ס נקבה אויך נישט ווערן affected. דאס פרעגט די גמרא. זאגט די גמרא ניין, שטייט לא יחלל זרעו, זאגט די גמרא אויב איז ער בת בנו תשתרי, זאגט די גמרא כתיב לא יחלל זרעו, אז ער זאל נישט מחלל זיין זרעו, בין איך מקיש די זרע צו די אוי, בין איך מקיש זרעו לו, בין איך מקיש אים צו זיינע קינדער, מה הוא, אזוי ווי אים בתו פסולה, אף בנו בתו פסולה, אזוי ווי דו האסט געוואלט זאגן אז ער איז די original, יעדע חלל ווערט אזוי ווי די original חלל, און ער פסל'ט ביידע פון זיינע קינדער. ומקיש לו לזרעו. אויב אזוי איז בת בתו תצא, אויב אזוי זאג די זעלבע, זאג די זעלבע logic, זאג זאג אז די טאכטער'ס טאכטער זאלסטו מקיש זיין צו איר מאמע, אזוי ווי איר מאמע איז אסור, איר מאמע איז א חללה, איר מאמע טאר נישט חתונה מיט א כהן, איז אויב אזוי זי איז אויך נישט חתונה מיט א כהן, זאג מיר אויב אזוי האב איך איבעריגע קל וחומר. גמרא וואס זאל איך טון, אם כן גזירה שווה מאי אהני ליה, איך האב א גזירה שווה און איך מוז נוצן די גזירה שווה בעמיו בעמיו, איז גיי איך זאגן די גיי איך זאגן די קלענסטע חידוש, מיני אז וואס? אז אז די טאכטער אז א חללה'ס טאכטער אויב זי האט חתונה מיט א ישראל איז א כשר'ע איז מעג זי חתונה מיט א כהן. פיין. וואס זאגסטו? ביסט נישט קלאר יוני, וואס וואס באדערט? אז וואס? איז איז אויב דו זאגסט יעצט אז ביסט מקיש זרעו לו, אז ביסט אויב ביסט מקיש די קינד צו די עלטערן, איז פארוואס דא דא איז די עלטערן איז דא ווי די טאטע איז א חלל, זיין טאכטער איז פסול ווייל איך בין מקיש די טאכטער צו די טאטע, דא פארוואס ביסטו נישט מקיש די טאכטער צו די מאמע? איר מאמע איז פונקט אזוי פסול ווי. די גמרא בעמיו. פיין. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער חלל שנשא בת ישראל בתו פסולה. אז א חלל וואס האט חתונה מיט א בת ישראל, יא, האט מען געזען, איז בתו פסולה, זאגט מען שטייט ממש צוויי מאל איינס נאכן צווייטן די זעלבע הלכה אין די משנה. קוק אין אריין אין די משנה. די משנה הייבט זיך אן בת חלל זכה פסולה מן הכהונה לעולם. דאס איז די ערשטע הלכה אין די משנה, right? אז די אז א בת חלל איז פסולה מן הכהונה. וואס איז די דריטע הלכה אין די משנה? Skip איין הלכה. וואס איז די דריטע הלכה? חלל שנשא בת ישראל איז בתו פסולה מן הכהונה, ס'איז די זעלבע זאך צוויי מאל, מילה במילה, ס'איז די זעלבע זאך. די גמרא איז נישט דא קיין גרויס כוונה אין דעם, ס'איז סתם, ס'איז איידי דתנא רישא ישראל שנשא חללה זענען זיי חללה מן ישראל, ער האט געענדיגט די sentence, ער האט אנגעהויבן מיט א rule אז לעולם, ער האט געענדיגט מיט די לעולם הלכה, יעצט האט ער עס אויסגעשטעלט אזוי, ישראל וואס האט חתונה מיט א חללה איז די קינד כשר, א חללה וואס האט חתונה מיט א בת ישראל איז די קינד פסול, that's it, ער האט פשוט געענדיגט די sentence. פיין. זאגט די גמרא, מתניתין דלא כרבי דוסתאי בן יהודה. דתניא, רבי דוסתאי בן יהודה אומר, כשם שבני ישראל מקווה טהרה לחללות, כך בנות ישראל מקווה טהרה לחללים. אזוי ווי דא אין די chart, האסטו דא אזוי, וואס האסטו דא? דא האסטו זעסט די בלויע? איז ממש ווי א מקווה, זעסט? איז בלוי. די בני ישראל זענען א מקווה פאר די חללות, ווי אזוי מאכט מען איר אויס רויט? זי איז רויט, זי איז א problem case, ווי אזוי מאכט מען איר אויס רויט? זי גייט אין מקווה, די ישראל וואס האט חתונה מיט א ישראל איז ער כשר די קינדער, איז איז דא. ער כשר'ט זי. ער כשר'ט נישט זי. זי, ניין זי כשר'ט ער נישט, אבער אבער איר קינדער זענען כשר, יעצט ער, זיין ווייב קען דאס נישט טון פאר אים. יא, אונז האבן געלערנט אין די משנה אז זיינע זיינע קינדער בלייבן רויט, זי קען אים נישט כשר'ן מיט די קינדער, רבי דוסתאי בן יהודה האלט דא אויך. רבי צדוק האלט, כשם שבני ישראל מקווה טהרה לחללות, כך בנות ישראל מקווה טהרה לחללים, אזוי האלט רבי צדוק, אונזער משנה האלט נישט אזוי ווי אונז. און וואס איז די קינדער וועלן זיין? כשרים חתונה צו האבן מיט א כהן. כשר'ע כהנים? ניין. די קינדער זענען אויס כהנים, אבער די טעכטער מעגן חתונה האבן מיט כהנים. יא רבי צדוק בן יהודה אומר כשם שבני ישראל מקווה טהרה לחללות, כך בנות ישראל מקווה טהרה לחללים. מאי טעמא דרבי צדוק בן יהודה? פארוואס זאגט ער אזוי? אמר קרא לא יחלל זרעו בעמיו. אז ער זאל נישט מחלל זיין זיינע קינדער בעמיו, ווען ווערן ווען גייט אריבער די חילול פון דור נאך דור, דאס איז נאר בעם אחד הוא דמיחל, דאס איז נאר אין איין עם, אין די עם הכהונה, אין די פאלק פון כהונה, דארט ווערט perpetuated די איסור פון די חללים, אבער בשני עמים הם, אינו מיחל, עס גייט נישט אריבער צו ווען מען מישט זיך אויס מיט אנדערע פעלקער. ווער האט איז אזא אייניקל, דעמאלטס אפילו עס איז פון א חלל איז פארשטייט זיך. אויב ס'איז דא דארט א ישראל involved, נאכאמאל, אויב וויאזוי קען זיין א ישראל דארט involved? ווי נישט? אויב ער האט גענומען אדער א איידעם אדער א שניר א בת ישראל, זענען די אייניקלעך כשרים חתונה צו האבן מיט א כהן, אויב זענען כהנים איז נישט. יא, ווייל בעם אחד מיחל. so אויב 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 ער האט גענומען א איידעם, אויב ער האט גענומען א איידעם אדער א שניר א א א א כהן איז נישט. פיין, לאמיר גיין ווייטער. אונזער משנה האלט נישט אזוי. פיין. תנו רבנן, יעצט יעצט האמיר גע settle ט ווי אזוי גייט אריבער די חילול צו די נעקסטע דור און ווען ס'גייט אריבער צו די נעקסטע דור. יעצט וויל איך וויסן די פרוי אליין. okay, לאמיר, געענדיגט פון די קינדער, מ'האט שוין גערעדט די זון, די אייניקלעך, די די, פיין. געענדיגט מיט די מיט יענץ. יעצט לאמיר גיין צו די ווייב. א כהן האט חתונה מיט א גרושה. okay? יעצט, געטון א גרויסע עבירה. כהן חתונה מיט א גרושה. יעצט איז. כהן גדול. ניין, כהן הדיוט. האט חתונה מיט א גרושה. א כהן האט חתונה מיט א גרושה און ער איז געשטארבן. okay? ביסט געווען גערעכט. א כהן גדול האט חתונה געהאט מיט א אלמנה און ער איז געשטארבן. איך בין אויך געווען גערעכט. אבער לאמיר נעמען דיין case, דיין case איז א פשוט'ערע case. הא? יא אבער איך איך זאל מסביר פארוואס איך בין געווען גערעכט. איך דארף איך דארף זיך נישט defend ן. אבער איך בין איך בין נישט געווען הונדערט פראצענט wrong. לאמיר לאמיר גיין אזוי. א כהן גדול האט חתונה מיט א אלמנה. okay? שטימט? חתונה מיט א אלמנה. ער מעג? טאר נישט. זייער גוט. זייערע קינדער זענען חללים. די זון איז א חלל, די טאכטער איז א חללה. בסדר? פיין. די ווייב, יעצט די כהן גדול איז ווידער געשטארבן, איז די פרוי נאכאמאל א אלמנה, מעג זי חתונה מיט א כהן הדיוט אדער נישט? כהן הדיוט מעג חתונה מיט א אלמנה, right? זי איז א חללה. ווי אזוי איז זי געווארן א חללה? זי איז נישט געבוירן א חללה. איז דאס ווייל ניין ווייל זי איז געווען די vehicle, meaning ווייל זי האט דא געווען א part פון א א עבירה פון כהונה, ווערט זי א חללה. okay? ווי אזוי אונז ווייסן מיר דאס? דאס איז אונזער גמרא יעצט. פיין, לאמיר זען. תנו רבנן לא יחלל זרעה. אינו אלא זרעה היא עצמה מנין, ווי אזוי ווייס איך אז די פרוי ווערט א חלל, א חללה? אמרת קל וחומר. מה זרעו שלא עבר עבירה מתחלל? קל וחומר. די קינדער האבן נישט געזינדיגט גארנישט, זיי זענען געווארן חללים. יא? היא שעברה עבירה אינו דין שמתחללת, זי האט געטון א עבירה, די זי זיכער איז א חללה, די קינד איז, די קינד איז געבוירן אין דעם, ער האט גארנישט געטון, ס'איז נישט זיין fault, אבער זי אליין וואס זי האט געטון א עבירה, ווייל זי איז אלמנה, זי האט נישט געהאט קיין רעכט חתונה מיט א כהן גדול, איז אוודאי איז זי געווארן א חללה. די גמרא ס'הייבט זיך נישט אן. הוא עצמו יוכיח. הוא עצמו יוכיח. וואס איז מיט א כהן גדול? דער כהן גדול וואס האט חתונה געהאט מיט א אלמנה, איז בשעת וואס ער איז חתונה געהאט מיט די אלמנה, לאזט מען אים נישט טוען די עבודה, מען צווינגט אים זיך צו גט'ן whatever, פיין, אבער בעצם איז נישט געווארן, ס' affect נישט זיין כהונה קיין כי הוא זה נישט, דער כהן קען טון וואס ער וויל, ער גייט נישט ווערן קיין פסול'ער כהן. so. דאס הייסט טאמער האט ער איר גע'גט, דעמאלטס קען ער צוריק גיין צו די כהונה. יא, אפילו פאר ער האט איר גע'גט, מען לאזט נישט, אבער בעצם, ס'עפעקט אים נישט, ער האט געטון א עבירה, אזוי ווי ער האט געגעסן חזיר, ער האט געגעסן חזיר מאכט עס אים אויס כהן? ניין, זייער גוט, אזוי אויך. ער א כשר'ע כהן ער קען ווייטער. זאגט די גמרא אויב אזוי וואס איז די point? די point איז אז דיין קל וחומר איז נישט קיין ריכטיגע קל וחומר, דו זאגסט מה דאך די קינד וואס איז נעבעך געבוירן גארנישט געטון איז א חלל, אוודאי די מאמע וואס די מאמע האט געטון דא עבירה איז זי ווייטער א חלל, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, ווען געזעהן אז די טאטע ווערט נישט פסול ווען ער האט געטון א עבירה, איז טון א עבירה מאכט נישט קיין מענטש קיין חלל. זאגט די גמרא מה הם, זאגט די גמרא הוא עצמו יוכיח שעבר עבירה ואינו מתחלל, גמרא ניין, מה לאיש כן אינו מתחלל בכל מקום, תאמר בהיא שמתחללת בכל מקום. זאגט די גמרא ניין, די מאן, די מאן ווערט קיינמאל נישט אסור דורך דעם וואס ער וואס ער טוט עפעס, meaning ס'איז קיינמאל נישט דא קיין כהן זכר וואס קען עפעס טון וואס גייט אים פסל'ען, חוץ פון זיך מאכן א בעל מום, כאילו, איך רעד עבירה, ס'גייט, ער קען נישט טון קיין עבירה וואס די עבירה גייט אים מאכן א illegitimate כהן. אבער א פרוי, א פרוי וואס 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 האט חתונה, לאמיר זאגן א פרוי א בת כהן, יא? א פרוי א בת כהן, וועגן דעם בין איך נישט געווען אינגאנצן wrong, א פרוי א בת כהן, א פרוי א בת כהן וואס איז געווען מיט א גוי, און זי האט זיך גע'פסל'ט, זי יעצט קען שוין נישט עסן קיין תרומה. זי האט זיך גע'פסל'ט, זי איז געווארן א חול, זי איז געווארן, זי איז געווארן עכט א זונה, אבער, אבער זי האט זיך גע'פסל'ט. ס'איז דא א מציאות פון א פרוי וואס דורך א action וואס זי טוט פסל'ט זי זיך. ממילא, די קאנצעפט עקזיסט נישט ביי קיין זכרים. כ'קען דיך זאגן די זעלבע זאך איז אויכעט איז ווען זי האט חתונה מיט א מיט א ישראל פסל'ט זי זיך אויכעט פון די פון די פון די פון עסן תרומה. דאס איז נישט קיין פסיל, okay, ניין, ניין. וואס איך try צו זאגן כ'רעד איז פון א אז עבירה איר דא. ניין. איר זי ווערט זי ווערט אוועקגענומען פון איר ערשטע פון איר ערשטע דאס. אז זי קען דאס, פיין, אבער די גמרא וויל רעדן פון א עבירה. ווען א מענטש טוט דא אן עבירה. די די זוכסט דיך איז א קאנצעפט איז אז אין א פרוי איז דא יא א טויש אין איר כהונה. דאס מיינט צו זאגן אזוי ווען זי האט חתונה. יא, דאס איז. דאס מיינט צו זאגן אזוי ווען זי האט חתונה מיט א בת ישראל טוישט זי איר כהונה און זי ווערט פסול פון עסן תרומה. קענסט אויך טרעפן אין א דאס נישט דאס וויל איך, okay, אבער נישט איך וויל, נישט דאס, נישט דאס דא די נושא. אונזער נושא דא איז ווי אזוי ווען א מענטש טוט א עבירה קען ער ווערן אויס כהן. so דאס זאגט די גמרא, אז די, זאגט די גמרא אז אז ווען אז אז דא אז א נקבה איז דא א מציאות אז דורך א action וואס זי טוט ווערט זי פסול. ממילא קענסט מיך נישט פרעגן פארוואס די כהן נישט. אונז האבן א גוטע קל וחומר, אויב די קינדער זענען פסול זאל די מאמע זיין פסול, איי די טאטע ווערט נישט פסול? טאטע ווערט קיינמאל נישט פסול. דאס זאגט די גמרא. ואם נפשך לומר, אויב ווילסט דיך עקשנ'ען און איז טמא עפעס א תירוץ, איז וועל איך דיך ענטפערן, meaning אויב דו ביסט נישט happy מיט מיין קל וחומר, for whatever reason it is, די גמרא גייט באלד זאגן וואס די אם נפשך לומר איז, אבער אויב for whatever reason ביסטו נישט happy האב איך נאך א תירוץ, איז ואם נפשך לומר וועל איך זאגן אזוי, אז אמר קרא לא יחלל זרעו, לא יחולל זה שהיה כשר ונתחלל, איך ליין לא יחלל, שטייט נישט לא יחל, לא יחלל, וואס מיינט לא יחלל? עפעס וואס איז אז דווקא, וואס מיינט מחלל זיין? ווען דו ווען איך זאג אז violated עפעס, וואס מיינט דאס violated עפעס? עפעס וואס איז violated ועומד, האסטו נישט violated, right? עפעס וואס איז בעצם חול, ביסט נישט מועל אין א pen וואס באלאנגט פאר דיך, right? וואס ביסטו מועל אין? עפעס וואס איז הייליג, עפעס וואס האט dignity, און דו violate סט די dignity, דאס איז א violation. ווען איך זאג דיך לא יחלל מיינט אז דו נעמסט עפעס וואס איז גוט, דהיינו א א א א גרושה, וואס בעצם זי איז א כשר'ע גרושה, זי קען, אלמנה, I'm sorry, זי איז אלמנה, זי קען חתונה האבן מיט any כהן, און דורך די עבירה וואס דו האסט געטון האסטו איר מחלל געווען, איז דווקא חלל איז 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 אונז וויל מיר וויסן ווי אזוי אונז ווייס מיר אז אז ווען א כהן טוט א עבירה איז איז ער מחלל די פרוי, זאג איך דיך, ער איז מחלל די פרוי ווייל שטייט לא יחלל, ליין איך לא יחלל לא יחולל, דאס איז מחלל זיין עפעס וואס איז גוט, און דורך א action וואס דו האסט געטון ביסטו עס מחלל, unlike די אנדערע חללים וואס זענען געבוירן נישט גוט, א חלל מיט א חללה וואס זענען געבוירן זענען געבוירן damaged goods, יא? אבער די פרוי זי איז מען עכט מחלל, דאס זאגט די גמרא, דאס איז אויב דו האסט א אנדערע תירוץ מיך אפצופרעגן מיין קל וחומר, האב איך האב איך א אנדערע תירוץ, איך וועל דיך זאגן אז עס שטייט לא יחלל, ניין ס'איז לא יחול, לאמיר עס ליינען אינעווענדיג. לא יחולל זה שהיה כשר ונתחלל. די גמרא מאי אם נפשך לומר, וואס איז די זאך וואס דו גייסט אפפרעגן די קל וחומר? וכי תימא איכא למיפרך מה לזרעו שכן יצירתו בעבירה. אויב וועסטו מיך אפפרעגן אז דו זאגסט מיך אזוי, וואס איז די קל וחומר? די original קל וחומר, וואס איז די original קל וחומר? מה דאך די קינדער וואס האבן קיינמאל נישט געזינדיגט זענען פסול, אוודאי די פרוי וואס האט יא געזינדיגט ווערט אוודאי פסול. זאגט די גמרא, ניין איך קען דיך אפפרעגן, איך קען דיך זאגן אזוי, ניין, די קינדער זענען געבוירן פסול, זיי זענען פסול, צו מאכן איין, זי, איך האב נישט, אין הכי נמי זי געטון א עבירה, אבער ס'איז נישט, זי איז נישט געבוירן, זי איז נישט געבוירן מיט א עבירה, ס'איז דא מענטשן וואס זענען געבוירן דורך אן עבירה, איז דער מענטש געבוירן דורך א עבירה איז פסול, אבער איינער וואס איז נישט געבוירן דורך א עבירה זאל נישט זיין פסול, זאגט די גמרא, ניין, דווקא דאס אז דו ביסט נישט געבוירן דורך א עבירה, דאס מיינט מחלל זיין, מחלל זיין מיינט דו נעמסט עפעס וואס איז גוט, עפעס וואס איז הייליג, עפעס וואס איז דאס, און דו ביסט מחלל. איז דאס אז די פרוי איז נישט געבוירן ביי עבירה איז נאך א סיבה פארוואס זי זאל יא הייסן א חללה? ווייל מחלל זיין מיינט מען נעמט דווקא עפעס וואס איז גוט און מען ruin ט עס, יא? וואס מיינט מען violate עס? מען violate עפעס וואס האט dignity, עפעס וואס איז עפעס וואס איז דאס, און פיין. יא? שטימט? גייען מיר ווייטער? לאמיר גיין. תנו רבנן, איזו היא חללה? וואס איז א חללה? זאגט די גמרא, כל שנולדה מן הפסילים. אה, וואס וואס איז די גדר פון א חללה? שטייט אין די פסוק אז א כהן טאר נישט חתונה מיט א חללה. וואס מיינט א חללה? זאגט די גמרא אז איינער וואס האט איינער וואס איז א result פון א עבירה, איינער וואס איז א result פון א עבירה, כל שנולדה מן הפסולים. מן מאי פסולים? אילימא פסולים לו, יעדע מאל יעדע מאל, די גמרא וויל זאגן בעצם יעצט אז יעדע מאל איינער וואס האט חתונה מיט א פרוי וואס ער טאר נישט, די קינד איז נישט קיין ממזר, איז די קינד א חלל. יעדע מאל וואס איז פסולים לו, וואס איינער האט חתונה, אפילו א ישראל, איינער וואס האט חתונה מיט א פרוי וואס ער טאר נישט, אין א אופן ווי די קינד איז נישט קיין ממזר, איז די קינד, קינד טאקע נישט קיין ממזר אבער איז א חלל, די טאכטער טאר נישט חתונה מיט א כהן. אזוי וויל די גמרא אין די הוה אמינא זאגן. גמרא אילימא פסולים לו, הרי מחזיר גרושתו דפסולה לו, די הלכה איז, איינער גט א פרוי, א plain ישראל, פארגעס פון כהנים, א ישראל האט געגט זיין ווייב, זי איז געגאנגען חתונה מיט א צווייטן, זי האט זיך געגט פון יענעם, טאר די ערשטע מאן איר נישט צוריק נעמען, אזוי איז די הלכה, right? יעצט וואס איז אויב ער האט יא? די קינדער נישט קיין ממזרים, אבער די קינדער זענען פסולים. אבער חללים זענען זיי נישט, בניה כשרים. יא? תנו רב, ווי האלט מען דא? ממאי פסולים לו הרי מחזיר גרושתו דפסולה לו בניה כשרים, די קינדער זענען כשר. דכתיב, תועבה היא, אז די פרוי טוט א תועבה, היא תועבה, ואין בניה תועבה. איז אויב אזוי קען נישט זיין אז א חללה איז איינער וואס איז נולד סתם פון א פסול פון any איד וואס האט געטון עפעס א marriage האט נישט געזאלט. אמר רב יהודה הכי קאמר איזו חללה כל שנולדה מפסול כהונה. אה, איינער וואס איז געבוירן פון דאס איז א ברייתא, יא? so מ'גייט יעצט פרעגן, אונז האבן יעצט געזאגט אז א פרוי אליין ווערט נתחלל, איז זעט מען דא אז ניין, וואס איז א חללה? א חללה איז איינער וואס ווערט געבוירן דורך א פסול כהונה, א כהן וואס חתונה מיט א גרושה, כהן גדול וואס חתונה מיט א אלמנה. פיין. אמר רב יהודה הכי קאמר איזו חללה כל שנולדה מפסול כהונה, זאג מיר נולדה אין לא נולדה לא, הרי אלמנה גרושה וזונה דלא נולדה, וקא הויא חללה. יא, זי איז א חללה אדער א זונה? זי איז א זונה. זי איז א זונה, אבער נאכדעם וואס א כהן האט חתונה מיט איר איז זי אויך א חללה. זי אויך איז א חללה. זי מען מעג נישט חתונה מיט איר נישט אלס חללה, אלס זונה. ביידע. יעצט למאי נפקא מינה, דאס איז אונזער סוגיא אויף עמוד ב'. אבער על כל פנים איז הרי אלמנה גרושה וזונה. וואס די לא נ איין רגע, איין מינוט, נאכאמאל, לאמיר רעדן פון אלמנה, זייער פשוט, יא, אלמנה וואס האט חתונה געהאט מיט א כהן גדול, זי איז א אלמנה, יעצט איז די כהן גדול געשטארבן, זי איז א חללה, זי טאר נישט חתונה מיט א כהן, right? דאס האבן מיר געשמועסט ביז יעצט, אז די מאן איז איר מחלל, למעשה דא אין די ברייתא שטייט אז איזו חללה, איינער וואס איז נולד מן הפסולים, זאגט מיר איך פארשטיי נישט, אונז האבן דאך יעצט געשמועסט, איזו חללה כל שנולדה מפסול כהונה, זאג מיר נולדה אין לא נולדה לא, אלמנה וגרושה וזונה לא נולדה וקא הויא חללה. אמר רבה הכי קאמר, ניין, די ברייתא מיינט צו ברענגען עפעס אנדערש. איזו חללה מוזכרת שלא היה לה שעת הכושר כלל. וואס איז א חללה וואס איז קיינמאל נישט נישט געווען א חללה? די חללה מוזכרת, די באקאנטע חללה, ווער איז די באקאנטע חללה וואס האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר? זאגט גמרא כל שנולדה מפסול כהונה, זאגט גמרא מאי מוזכרת, וואס מיינט באקאנט, וואס מיינט די אויסגערופענע חללה? אמר רבי יצחק בר אבן הכי קאמר, איזו חללה שעיקרה מדברי תורה, וועלכע חללה איז וואס שטייט אין די חומש? נישט א חללה פון א ווייב פון א כהן וואס מ'דארף א קל וחומר מיט א דעיס, דאס איז שוין נישט מוזכרת בתורה, די ברייתא וויל וויסן וואס איז די גלאטע אפענע חללה וואס שטייט אין די תורה, כל שנולדה מפסול כהונה. פיין. כל שנולדה מפסול כהונה, זאג מיר נולדה אין לא נולדה לא, ס'איז דיין phone, אבער וואס האסטו אויפגעטון איז דארט געלאזט וואס גייסטו יעצט גיין קוקן? איז זאגט די גמרא, איז מאי מוזכרת מיר צו ווארום נאכקומען, איזו חללה, כל, כל, איזו היא חללה שעיקרה מדברי תורה ואין צריכה לפרש מדברי סופרים, כל שנולדה מפסולי כהונה, פארוואס ווייל אונז האבן דא געהאט צוויי מיני חללות, איינס איז די קינדער פון די עבירה, דאס האבן מיר געשמועסט, דאס איז אפען אין די חומש, דאס איז נולדה מפסול כהונה, נאכדעם האט די גמרא געפרעגט וויאזוי ווייס איך ווען א כהן האט חתונה מיט א פרוי וואס ער טאר נישט, א כהן גדול האט חתונה מיט א אלמנה, א כהן גדול האט חתונה מיט א גרושה, וויאזוי ווייס איך אז די פרוי ווערט א חללה? האט די גמרא געזאגט א קל וחומר מיט א לימוד, דאס איז שוין נישט קיין קלארע אפענע זאכן. איז די ברייתא, ווען די ברייתא פרעגט ווער איז די די חללה, מיינט ער צו פרעגן וואס איז די אפענע גלאטע חללה וואס די תורה רעדט פון, זאגט די גמרא דאס איז א product פון א עבירה, דאס איז די חללה מוזכרת, דאס איז די חללה מוזכרת. פיין. תנו רבנן, אלמנה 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 אינו חייב אלא אחת. okay, אלמנה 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 איז נאר חייב מלקות איין מאל. א כהן וואס חתונה מיט א מיט א גרושה, א כהן וואס חתונה מיט א אלמנה באקומט מלקות. ווייל ס'איז א לאו אין די תורה. אלמנה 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 באקומט נאר איין מאל מלקות. גרושה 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 באקומט נאר איין מאל מלקות. וואס דאס מיינט? נישט קלאר. די גמרא גייט אויסרעדן. אלמנה גרושה וחללה זונה, איז אזוי, הער, אלמנה גרושה חללה זונה, די אלע פרויען שטייט אין די חומש זענען פסול, אויב די סדר איז געווען אזוי, זי האט חתונה געהאט מיט number one, ער איז געשטארבן, זי האט חתונה געהאט מיט ראובן, ראובן איז געשטארבן, זי האט חתונה געהאט מיט שמעון, שמעון האט איר גע'גט, זי האט חתונה געהאט, אישה אלמנה, זי האט חתונה געהאט מיט, זי איז דאך שוין יעצט א גרושה, זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, זי איז געווארן א חללה, און זי האט חתונה מיט א גוי, זי איז געווארן א זונה. אויב ס'איז על סדר הזה, אויב דאס איז געווען די story, דעמאלטס חייב על כל אחת ואחת. יעצט גייט א כהן און ער וואוינט מיט איר, באקומט ער פיר מאל מלקות. אבער ס'איז נישט אויף די סדר, אויב ס'איז פארקערט, זינתה נתחללה נתגרשה נתארמלה אינה חייבה אלא אחת. דאס מאכט מיט? אלמנה אלמנה אלמנה, וואס דאס מיינט גיימיר שוין זעהן, גרושה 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 מיר זעהן וואס דאס מיינט. אבער לאמיר focus ן אויף די אנדערע הלכה א second. אויב די פרוי האט חתונה געהאט מיט ראובן איז געשטארבן, חתונה געהאט מיט שמעון גע'גט, חתונה געהאט מיט לוי וואס איז א כהן, וואס דער כהן האט נישט געמעגט ווייל זי איז א גרושה, און זי איז געווארן א חללה, נאכדעם איז זי געגאנגען חתונה מיט דזשאני, יעצט גייט דער כהן און דער כהן וואוינט מיט איר, באקומט דער כהן פיר מאל מלקות. אבער אויב זי איז ערשט געגאנגען, זי איז געגאנגען פון דזשאני צו לוי פון שמעון צו ראובן, דעמאלטס איז זי נאר איינמאל מלקות. פארוואס? מיר זעהן אלץ אין די גמרא. אמר מר. אלמנה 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 אינה חייבה אלא אחת האי אלמנה היכי דמי. וואס מיינט דאס? אלמנה אלמנה אלמנה. וואס איז געשעהן דא? אילימא שבא אלמנת ראובן. ואלמנת שמעון ואלמנת לוי. ער איז געווען מיט צוויי אנדערע אלמנות. איז דאס אמאי אינה חייבה אלא אחת. ער האט געטון דריי אנדערע עבירות. ס'איז דאך גופים מחולקים און שמות מחולקים. דאס מיינט אז אמאל קען איינער טון איין action וואס ליגט אין דעם צוויי עבירות אויף די זעלבע צייט, אבער זענען צוויי אנדערע עבירות. יא, ער פארט אדורך א רויט light און ער טראגט נישט קיין seat belt. זענען צוויי אנדערע עבירות, right? ס'איז זיכער אז ער גייט באקומען א ticket אויף ביידע זאכן, פארוואס נישט? ס'איז דא צוויי אנדערע עבירות. נאכדעם איז דא איינער וואס טוט איינער וואס טוט צוויי זאכן וואס זענען אסור פאר איין טעם. יא? meaning וואס? אבער אין אונזער case רעדט מען אז ער האט דא חתונה געהאט מיט אז ער האט חתונה געהאט מיט וואס האב איך געזאגט? איינער וואס טוט איין גוף. און אין די איין גוף איז דא צוויי צוויי צוויי. ניין דאס האט מען שוין געזאגט דאס האט מען שוין געזאגט איך וויל איך וויל טון צוויי זאכן צוויי זאכן אין איין גוף איז אויב עפעס איז אויב עפעס איז עפעס וואס איז okay די פראבלעם איז מיר זעהן אסאך אין די גמרא אבער לאמיר זאגן אין אונזער case אין אונזער case לאמיר פשוט מאכן עס פשוט און מיר דרייען דא אין אונזער case איינער וואס האט חתונה מיט איין מענטש מיט איינער וואס האט חתונה מיט א אלמנה אלמנה מיט א גרושה א כהן גדול וואס האט חתונה מיט אלמנה און א גרושה די זעלבע צייט פראבלעם איז אלץ גייט אריין אין די נעקסטע סוגיא אויך, איך וויל דאס נישט טון. אבער לאמיר פשוט זאגן אזוי, דריי אנדערע מענטשנ'ס גרושות איז דריי אנדערע עבירות, דאס קען מען פארשטיין, דאס איז פשוט, יא, דאס איז, דאס איז גופים מחולקים, ס'איז נאר געטיילטע גופים, יעצט שמות מחולקים מיינט עס אנדערע איסורים, ס'איז נישט עכט אנדערע איסורים, נאר היות יעדע פרוי איז א unique אלמנה, איז ממילא איז יעדער, איז כאילו יעדער, איז א אנדערע איסור אויך. פיין? וואס מיינט צו זאגן אז ער האט חתונה געהאט מיט דריי אלמנות? און דאס דאס איז זיכער אז נישט חייב אלא אחת, דאס איז חייב על כל אחת ואחת. יעדער אלמנה האט געטון נאך עבירה. יעדער איינס א באזונדערע עבירה. וואס אנדערע גופים? יא. אבער ס'איז נישט אנדערע גופים, ס'איז אויך אנדערע שמות. וואס די אנדערע? וואס די אנדערע שמות? וואס? פארוואס איז אנדערע שמות? ניין, וואס איז די אנדערע? וואס וואלט געווען די אנדערע case? יא. די אנדערע case וואלט געווען אויב ס'איז איין, אויב ס'איז איין פרוי, און ער איז אסור אויף דער פרוי פאר צוויי אנדערע סיבות, ער איז אסור אויף דער פרוי ווייל זי איז א מאמע, און ווייל זי איז א אשת איש. okay? זעלבע פרוי צוויי אנדערע. זעלבע פרוי וואס טראגט צוויי אנדערע איסורים. okay? אז זי וואוינט צוויי מאל מאנאט, קען וואס? הייסט דאס צוויי אנדערע איסורים? א מאמע איז איין עבירה, און א אשת איש איז נאך א עבירה. זיין אייגענע מאמע. יא, איז דאס, דאס וואלט געווען די אנדערע option. די גמרא זאגט אז דא איז, איז דא איז זיכער איז אינגאנצן אפגעשיידט. פארוואס קען מען נישט רעדן פון א פרוי וואס האט וואס איז געווען דריי מאל אלמנה? ווייל דעמאלט, אה, איין מינוט, לאמיר זען. קוק ספרים. ניין. ניין, די גמרא גייט דאס נישט איז אז איינער חייב אלא אחת. איין מינוט, לאמיר זען, לאמיר גיין, לאמיר גיין, לאז, לאז, לאז. די גמרא היכי דמי. אילי אסר, זאגט די גמרא אזוי, אלא שבא אלמנה אחת שלש ביאות. ער געווען מיט איין אלמנה דריי מאל. איז דאס איז אלמנה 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 איז נאר חייב איין מאל ווייל ס'איז איין פרוי ס'איז איין שם ס'איז איין עבירה finish. זאגט די גמרא היכי דמי, ווי אזוי? אי דלא אתרו ביה, אויב מ'האט אים נאר געגעבן התראה אויף די ערשטע מאל, פשיטא איז אינו חייב אלא אחת. אי אלא דאתרו ביה אכל חדא וחדא, אויב מ'האט אים געגעבן התראה אינצווישן, איז די נ א ותנן, נזיר שהיה שותה יין כל היום כולו אינו חייב אלא אחת, א נזיר וואס טרינקט וויין, ער טרינקט ער שיכור'ט, איז ער חייב איין עבירה. אבער אויב אינצווישן, אמרו לו אל תשתה אל תשתה, מ'האט אים געגעבן התראה אינצווישן והוא שותה, אויף יעדע רביעית איז ער נאכאמאל חייב. איז דא אויכעט, אויב די גמרא זאגט אזוי, אלמנה אלמנה אלמנה, אינו חייב אלא אחת, די גמרא ממה נפשך, האסט אים געגעבן איין התראה, איז פשוט אינו חייב אלא אחת. אויב דו האסט אים געגעבן התראה אינצווישן, איז דאך זיכער חייב על כל אחת ואחת. יעדע ביאה האט ער געטון נאך א עבירה דא, פארוואס זאגסטו אינו חייב אלא אחת? לא צריכא. שבא על אלמנת ראובן, שהיתה אלמנת שמעון, שהיתה אלמנת לוי. מהו דתימא, איז דאך איין פרוי. מהו דתימא, ס'איז דאך שמות מחולקים. יעדע איסור אלמנה דא קומט פון א אנדערע מאן, און ממילא זי איז דריי מאל א אנדערע אלמנה, און ממילא איז דא דא דריי אנדערע עבירות. זאג מיר ניין. קא משמע לן גופין מחולקין בעינן וליכא. ס'איז דא איין מענטש, כ'קער נישט, למעשה ס'איז בעצם איין אלמנות אויכעט, ווייל ווען דער פרוי איז ווען א אלמנה זי איז אסור פאר נאך א טעם אויכעט וואלט ער געכאפט פעטש אויף ביידע. נאר ווען ער איז אלמנה און און זיין שוועסטער וואלט ער געכאפט פאר ביידע. אבער דאס האט נישט צוטון מיט די נעקסטע סוגיא. אבער על כל פנים די גמרא זאגט דא אז אלמנה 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 אינו חייב אלא אחת דאס מיינט א פרוי וואס איז אלמנה פון דריי אנדערע מענער אויב ס'איז דריי אנדערע פרויען פשוט חייב על כל אחת ואחת. אויב ס'איז איין פרוי און דריי ביאות איז ווידער און אויב ס'איז דא התראה אינצווישן חייב על כל אחת ואחת. דא רעדט מען פון איין מעשה וואס ס'וואלט געווען א הוה אמינא היות זי איז אלמנה פון דריי אנדערע מענער איז דא דא דריי אנדערע שמות, קא משמע לן מ'דארף האבן גופין מחולקים. נישט קיין חידוש. דו זעסט נישט אלס אלס א חידוש? יא. okay. די גמרא זעט עס אלס א חידוש. אז האסט חתונה מיט א זונה וואס האט מזנה געווען מיט דריי אנדערע מענטשן דארפסטו כאפן דריי מאל? גערעכט. ביסט נאר חתונה געהאט, דו האסט חתונה געהאט איין מאל. גערעכט. איין נאך איין נאך. דאס זאגט די גמרא. דאס איז די גמרא. ס'וואלט געקענט זיין א הוה אמינא נישט. איך זע ס'וואלט געקענט זיין א הוה אמינא נישט. יעצט לאמיר זען אזוי. לאמיר, יעצט פאר די נעקסטע סוגיא דארף מען, דארף מען אביסל פארשטיין א קאנצעפט. דאס איז די קאנצעפט פון איסור חל על איסור. דאס מיינט, עפעס וואס איז wrong, קען נישט ווערן מער wrong. meaning אזוי, עפעס וואס, וואס איז בעצם א פראבלעם, ס'איז, ס'איז דא א איסור אויף עפעס, יא? די שאלה וואס די גמרא רעדט פון איז איינער וואס עסט נבילה אויף יום כיפור. איינער וואס עסט נבילה אויף יום כיפור, גייט מען אים געבן פעטש פאר יום כיפור אויכעט, אדער די פלייש דא איז אסור? דאס איז אסור, די פלייש טארסטו נישט עסן. יעצט, ווען יום כיפור, ס'קומט אריין די טאג יום כיפור, איז דא אריינגעקומען אויף די שטיקל פלייש נאך א איסור? איז די גמרא, איז א מחלוקת, און יום כיפור איז א unique case, מ'גייט צוריק קומען צו יום כיפור, אבער, אבער בעצם איז דא א צד פון זאגן דאס איז אסור. ס'ווערט נישט נאכאמאל אסור ווען כ'האב געטון עפעס, לאמיר זאגן איך האב געבויט אין אויף א zoning איך האב נישט געטארט דארט בויען, פיין, יעצט די אינספעקטאר קומט זאגט ער אזוי, ערשטנס דו האסט נישט געמעגט דא בויען ווייל ס'איז wetlands, צווייטנס די beam איז נישט קיין גוטע beam, ס'איז לא לעניין, די גאנצע בילדינג איז אסור, קום איך נישט יעצט רעדן וועגן די beam, די גאנצע בילדינג איז א שטיק איסור, אויב ס'איז אסור איז קום איך נישט יעצט צולייגן נאך א איסור, ווייל די גאנצע זאך מ'דארף אראפווארפן די בילדינג און finish, ווי קומסטו מיך יעצט מאכן א דרייען א קאפ פאר יעדע איסור נאכאמאל? דאס איז די קאנצעפט פון אין איסור חל על איסור. יעצט, וואס גייט זאגן אין איסור חל על איסור? אז אויב איך האב געטון עפעס, אויב עפעס איז אסור, גיי איך נישט באקומען מלקות פאר נאך א זאך, אפילו בעצם איך האב עובר געווען נאך א איסור, ווייל די אנדערע איסור איז נישט, האט נישט חל געווען. די ערשטע איסור האט איבערגענומען די זאך, איך קען יעצט נישט באקומען נאך א fine. ווייל ס'האט נישט חל געווען. ס'איז נישט, ס'איז נישט נוגע, ס'האט נישט חל געווען. וואס זאגט איז אויף א חללה מיט א זונה. איין מינוט, וועגן דעם רעדט מען, פארוואס איין מינוט, יא. איין מינוט. יעצט, ווען יא, איז דא אפאר cases וואס איז שייך ווען יא, און מסביר זיין פארוואס. לאמיר זאגן, לאמיר מסביר זיין ווען נישט, און ווען יא, אין די case פון אלמנה מיט א זונה. נעם א פרוי וואס איז א גרושה. okay? די פרוי איז א גרושה, זי מעג חתונה מיט א כהן? ניין. יעצט, זי זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל. okay? יעצט איז א א גרושה מיט א אלמנה. א כהן הדיוט האט חתונה מיט איר, וויפיל מאל באקומט ער מלקות? א כהן גדול מיין איך צו זאגן. א כהן גדול, א כהן גדול האט חתונה מיט איר, א כהן גדול האט חתונה באקומט ער נאר איינס, לכאורה, אזוי זאגט די סברה. פארוואס? ווייל די רגע זי איז זי איז א גרושה, למאי נפקא מינה אז זי איז אן אלמנה? למאי נפקא מינה? ס'איז דא דא נאך א איסור, ביסט גערעכט, די תורה זאגט איך מעג נישט חתונה האבן נישט מיט א גרושה נישט מיט א אלמנה. די פרוי די רגע זי איז געווארן א גרושה איז אויס, געענדיגט, זי איז שוין נישט נוגע פאר כהנים. די פאקט אז זי איז יעצט געווארן א אלמנה האט נישט מוסיף געווען גארנישט קיין איסור. און ממילא ס'מאכט נישט קיין sense צו זאגן. זי, דאס האט נישט מוסיף געווען גארנישט. פאר כהן גדול איז זי נישט געווארן מער אסור יעצט. זי איז געווארן מער אסור פאר כהן גדול? להדם, זי פונקט אזוי אסור ווי זי איז געווען א גרושה. איז ממילא די fact אז זי איז יעצט א אלמנה איז נישט מעלה מוריד אין איר איסור. דאס מיינט אין איסור חל על איסור. זי איז שוין אסור. יעצט, וואס אויב פארקערט? וואס איז אויב זי איז ערשט א אלמנה? יעצט איז זי אסור פאר וועם? נאר פאר כהן גדול. יעצט איז זי געווארן א גרושה. איז יעצט זי געווארן פאר כהן הדיוט. יעצט איז די כהן גדול האט חתונה געהאט מיט איר. די כהן גדול באקומט איינמאל מלקות אדער צוויי מאל מלקות? לכאורה נאר איינמאל. ניין! הער פאר הער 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 דאס איז מורא'דיג דאס איז מורא'דיג. ווייל די אלמנה קען ער אויך נישט. זיי שטיל! הער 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 דאס איז beautiful. ווען די ווען די פרוי איז א אלמנה איז זי נאר אסור פאר די כהן גדול. יעצט ווען די ווען זי איז געווארן א גרושה און ס'האט חל געווען אויף איר איז די די איסור פון גרושה האט די איסור פון גרושה געהאט מקום חל צו זיין? plenty! ווייל די איסור יעצט האט איר גע'אסר'ט אויף אלע כהנים. איז די איסור האט געלערנט אויף איר. פשט איז אזוי, זי זי איז זי האט א קליינע איסור, זי איז אלמנה, זי איז אסור פאר איין איד אין גאנץ כלל ישראל. ווען די איסור גרושה, היות די איסור גרושה האט אויפגעטון כלפי אלע כהנים, און ממילא זי איז יעצט געווארן א גרושה. איר איסור איז יעצט א איסור פון א גרושה. יעצט איר איסור פון אלמנה איז נישט אוועקגעפאלן. איז יעצט היות די איסור האט ווי חל צו זיין, וואס האט עס האט עפעס מוסיף געווען, עס האט צוגעברענגט נאך עפעס צום טיש. סאו ביי כהן הדיוט חתונה מיט איר איז נאר איין מאל מלקות? און א כהן גדול האט צוויי מאל מלקות. ווייל ווייל. פאר די כהן גדול איז נישט צוגעקומען קיין איסור חוץ פון דעם. ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, אבער היות די פרוי איז געווארן מער אסור, אין די פארקערטע case איז עס irrelevant, דאס וואס איך מיין צו זאגן. באט פאר אים איז עס אויך irrelevant. ס'איז נישט נוגע אבער פאר איר נישט. זי. ער כאפט די מלקות. לאז אים אפ אין לאז אים אפ לאז אים אפ אין די זייט א מינוט. דער ער קוק איר אן. ווען זי איז ערשט א גרושה זי ווערט נאכדעם אלמנה, די איסור פון אלמנה קלאפט אויף די טיר, די גרושה עפנט די טיר און זאגט נישט דא קיין פלאץ פאר דיך, מאך צו די טיר. נישט דא ווי דו זאלסט דא מאכן א difference. און ממילא איז זי נישט געווארן קיין אלמנה. הלכה'דיג איז די אלמנה נישט קיין איסור, ס'איז נישט relevant. ס'נישט דא קיין פלאץ. אבער ווען זי איז ערשט א אלמנה און די גרושה קלאפט אויפן טיר, איז דא גענוג נאך פלאץ, אלע כהנים, אלע כהן הדיוט, און ממילא זי לאזט אים אריין. און זי לאזט אים אריין, איז וואוינען דא צוויי איסורים, ס'וואוינט דא א איסור פון אלמנה, ס'וואוינט דא פון א גרושה, ביידע וואוינען צוזאמען, און ממילא ווען דער כהן מישט זיך אריין גייען ביידע אים פאטשן. די שמועס לאמיר, וועגן דעם מוז די סדר זיין אזוי ווי אלמנה, גרושה, חללה, זונה. ווייל יעדע step לייגט עפעס צו וואס די פריערע step האט נישט געהאט, דאס גייט די גמרא אויסרעדן. א גרושה א חללה לייגט צו עפעס? לאמיר זען. זאג מיר אלמנה גרושה וחללה זונה, האי תנא איז א מזל ס'איז אונטערגאנג ווייל ווי לאנג גייען מיר שוין? עס גייט גיין אביסל whatever. עס גייט מיר. fifty two. מ'האט אנגעהויבן fifty two? שוין fifty two minutes? okay, לאמיר זען, fifty two minutes, נאך אכט מינוט, לאמיר זען צו מיר קענען ענדיגן נאך אכט מינוט. זאג מיר אלמנה גרושה וחללה זונה, האי תנא מאי קסבר? וואס האלט ער? אי סבר איסור חל על איסור? איפכא נמי. אויב האלט ער נישט פון די גאנצע קאנצעפט אז איסור חל על איסור איז א פראבלעם, איז וואס גייט אים אן די סדר? איסור חל על איסור און finish. אי קסבר אין איסור חל על איסור, איז אבער די כסדר איז א נאמען לוי. מאך אפ! דו האלטסט איסור חל על איסור, דו האלטסט אין איסור חל על איסור. אויב דו האלטסט איסור חל על איסור, וואס גייט דיך אן וועלכע סדר? יעדע מאל איינער טוט עפעס, איז מוסיף א איסור און ער כאפט פעטש פאר אלע פון זיי. אויב האלט ער אז אין איסור חל על איסור, זאל גארנישט ארבעטן. גמרא ניין. אמר רבא האי תנא איסור חל על איסור לית ליה, ער האלט אז אין איסור חל על איסור, אבער איסור מוסיף אית ליה. ער האלט אז ווען די צווייטע איסור איז מוסיף עפעס אויף די ערשטע איסור, דעמאלטס איז עס ארבעט עס. אויב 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 ס'איז דא פלאץ וואו דער צווייטער גייט אסר'ן וואס דער ערשטער האט נישט געטון, דאס איז חל און ממילא איז דא צוויי איסורים אויף דעם מענטש. און וועגן דעם איז אזוי, אלמנה אסורה לכהן גדול ושארה לכהן הדיוט הויא לה גרושה, יעצט איז זי געווארן א גרושה, איז מיגו דאיתותב לה איסורא לגבי כהן הדיוט, היות זי איז געווארן נאך א איסור לגבי כהן הדיוט, איתותב לה איסורא לגבי כהן גדול. אבער אויב זי איז א בת כהן, איז עדיין שריא למיכל בתרומה. א בת כהן, די הלכה איז א בת כהן וואס האט איר מאן איז געשטארבן אן קינדער, אדער איר מאן האט איר גע'גט אן קינדער, איז דעמאלטס קען זי צוריק גיין אהיים און עסן תרומה. זי האט חתונה מיט א ישראל. יא, א בת כהן קען עסן תרומה. א כהן'ס כהנים זין און טעכטער קענען עסן תרומה. יעצט זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל, טאר זי שוין נישט עסן קיין תרומה, איר מאן איז געשטארבן, האט זי קינדער מיט איר מאן, איז טאר זי נישט עסן קיין תרומה, ווייל דאס האלט, דאס מאכט איר א ישראל, אבער איר קינדער, זי האט נישט קיין קינדער, דעמאלטס קען זי עסן תרומה, יעצט די די בת כהן האט חתונה געהאט מיט א אלמנה, האט חתונה געהאט מיט א, איר ערשטע מאן איז געשטארבן, צווייטע מאן האט איר גע'גט, יעצט איז זי אלמנה מיט א גרושה, למעשה זי קען נאך עסן תרומה, יעצט אז זי איז געווארן א חללה. דעמאלטס קען זי שוין נישט עסן קיין תרומה. איז די חללה. זי האט חתונה מיט א כהן הדיוט. זי האט חתונה מיט א כהן הדיוט, איז יעצט טאר זי שוין נישט עסן קיין תרומה מצד איר מאן, מצד מצד איר טאטע, יעצט לאמיר זאגן די כהן הדיוט איז געשטארבן. מצד איר מאן. אפילו זי האט נישט קיין קינדער? מצד איר מאן, מצד איר מאן וואלט זי אויך נישט געקענט עסן, אבער איך זאג, יעצט איז די, יעצט איז זי געשטארבן, יעצט איז איר דריטע מאן געשטארבן, יא? און זי גייט ווייטער אהיים אן קינדער. יא, אבער קליקט יעצט נאכאמאל אריין די גאנצע זאך איז אז זי ווערט אלמנה. גערעכט, ניין איך קער נישט וועגן דעם, איך וויל focus ן אויף די תרומה יעצט. זי איז אלמנה מיט א גרושה, ביידע האבן חל געווען, ווייל די גרושה האט מוסיף געווען כהן הדיוט, און יעצט איז זי געווארן א חללה, יעצט ווען זי געטון א עבירה, פארוואס? ווייל יעצט טאר זי שוין נישט עסן קיין תרומה, און ממילא איז יעצט חל. נו. ניין ווייל זי ווערט נישט פסול, זי ווערט נישט פסול, זי ווערט יא, אויב זי האט נישט קיין קינדער קען זי גיין עסן תרומה, געזונטהייט. איר טאטע איז א כהן, מען רעדט פון א בת כהן. פאר די sake פון די מעשה דארף מען דא זי זאל זיין א בת כהן. איז די, זי איז, זי איז ערשט אלמנה, איך וויל דיר ווייזן וויאזוי יעדע step איז א איסור מוסיף, דאס איז די point דא, איך דארף ס'זאל זיין א איסור מוסיף, ווייל אויב נישט איז אין איסור חל על איסור. און איך וויל דיך זאגן אז ס'גייט צוקומען צו א מצב ווי א כהן וואוינט מיט איר באקומט ער פיר מלקות, נישט פיר, פיר מאל 39 מלקות פאר איין ביאה מיט מיט דער פרוי, איינס אלס איסור אלמנה, איינס איסור גרושה, עס דארף זיין א כהן גדול אבער. אויב דער כהן גדול גייט וואוינען מיט דער פרוי גייט ער כאפן אלס אלמנה, גרושה, חללה, זונה. די אלמנה האט זי אנגעהויבן דארט. די גרושה האט מוסיף געווען, די כהנים הדיוטים. די חללה האט מוסיף געווען איר צו אסר'ן אויף תרומה. וואס האט איר די זונה מוסיף געווען? הוה ליה חללה מיגלא תוסיף איסורא דמחוי בתרומה תוסיף איסורא לגבי כהן גדול. זאגט מען אז די זונה מאי איסור מוסיף איז בה. איז זאגט די גמרא אמר רב חנא בר קטינא הואיל ושם זנות פוסל בישראל. זנות איז א פסול across the board. עס איז מוסיף ווייל ס'האט סאך א ברייטער סאך ברייטערע applications. די הלכה איז א זונה, לאמיר רעדן פון א case א אשת איש, א אשת איש וואס איז מזנה ווערט אסור פאר איר מאן. איז ממילא דאס איז א איסור וואס איז א אלגעמיינע איסור, און ממילא אויב די פרוי ווען זי געווען חתונה געהאט צו די כהן צו די כהן הדיוט, לאמיר מאכן די מעשה okay? לאמיר אויסשמועסן די מעשה, א בת כהן האט חתונה געהאט מיט מאן number one, איז געשטארבן, מאן number two האט איר גע'גט, מאן number three איז א כהן, מאן number three, איך דארף נישט ער זאל זיין א כהן, יא איך דארף יא ער זאל זיין א כהן, ער איז א כהן און ממילא איז זי געווארן א חללה, okay? נאך זי איז געווארן א חללה איז זי געגאנגען זי האט מזנה געווען אויף אים, בשעת זי איז א אשת איש, יעצט איז זי געווארן אסור פאר אים אלס די אלגעמיינע איסור פון א פרוי זאל זיין וואס ווערט אסור פאר איר מאן, איז דאס א מוסיף געווען, איז נישט א מוסיף געווען א איסור אז זי טאר נישט וואוינען מיט איר מאן מצד וואס האט נישט צו טון מיט כהונה, ביז יעצט האט זי נאר געהאט פסולי כהונה, יעצט האט זי זיך געשאפט אויף זיך א איסור ישראל, א איסור וואס איז דא ביי יעדן, דאס איז מוסיף, און ממילא יעצט נאכדעם וואס די אנדערע די דריטע די צווייטע די דריטע מאן האט איר גע'גט, יעצט איז זי געווארן יעצט איז זי געגאנגען חתונה מיט די כהן גדול, למען השם, די כהן גדול האט געזוכט די גרעסטע מיוחס אין כלל ישראל, האט איר געטראפן, און באקומט די כהן גדול פיר מאל מלקות אויף וואוינען מיט די פרוי, מה שאין כן אויב ס'איז backwards איז א אין איסור חל על איסור, די רגע די פרוי איז א זונה האט שוין נישט קיין שום איסורים וואס קען צוקומען צו גארנישט. די רגע זי איז א זונה איז זי פסול לעשות תרומה, פסול חתונה מיט יעדע כהן אין די וועלט און finish איז over, געענדיגט, game over, אין איסור חל על איסור. די גמרא וועגן דעם דארף עס דווקא זיין אויף די סדר, gorgeous. יא אבער פון די אנדערע זייט קומט אריין אינמיטן איז א גרושה, ס'קומט אריין נאך זאכן. איך קען נישט. איך פארשטיי, די גרושה. ס'איז irrelevant, ס'איז נישט מוסיף קיין איסור. לאמיר זען. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, תנא תנא קמיה דרב ששת, כל שביקח הרי בלא יקח. כל שאינו ביקח, אינו בלא יקח. וואס מיינט דאס? איינער וואס א כהן האט געקענט, האט געמעגט חתונה האבן פארדעם, איינער וואס דער כהן גדול האט געמעגט חתונה האבן מיט, איז דא א איסור נאכדעם, אזוי, א פרוי וואס דער כהן האט נישט געמעגט חתונה האבן מיט, האט יא געמעגט חתונה האבן מיט, דעמאלטס ווען זי ווערט א אלמנה, יא די פרוי, די plain ע בתולה, רייזי, די וואוילע גוטע פרוי, די בתולה מעג דער כהן גדול חתונה האבן מיט. יעצט ווען זי ווערט אלמנה, דעמאלטס איז די איסור פון די כהן גדול חתונה צו וואוינען מיט א אלמנה. אבער דו ביסט יואלי דו ביסט דו ביסט אויס. וואש דיך, ס'איז דא גרויסע breakfast. אבער אויב אויב די פרוי איז קיינמאל נישט געווען מותר פאר אים, basically די גמרא גייט דא זאגן איין איסור חל על איסור, אז אויב די פרוי קיינמאל נישט געווען מותר פאר אים ווייל זי איז געווען זיין שוועסטער לאמיר זאגן, איז איז אויף א שווע ווען א כהן גדול וואוינט מיט זיין שוועסטער וואס איז א אלמנה, איז די די אלמנה נישט נוגע. נישט זי, דאס איז וואס די גמרא מיינט צו זאגן, יא? כל שהוא ביקח הרי בלא יקח, כל שאינו ביקח אינו בלא יקח. פרט, אה ניין פארקערט, ס'קומט ממעט זיין, כהן גדול שבא אל אחותו אלמנה. יא? יא, זייער גוט, דאס דאס איז די דוגמא. אז ער מיינט צו זאגן אז א כהן גדול וואס איז חתונה מיט זיין שוועסטער אלמנה, איז די אלמנה נישט נוגע, right? היות ס'איז נישט ביקח, היות פארדעם איז נישט געווען קיין option, איז נישט בלא יקח, נישט אויף דעם איז דא א איסור פון אלמנה. זאגט די גמרא, אמר ליה, דאמר לך מני. וואס מיינט עס אז ער באקומט נישט צוויי מאל מלקות? יא, איז די standard case פון אין איסור חל על איסור. זאגט די גמרא דאמר לך מני, רבי שמעון היא דאמר אין איסור חל על איסור, אה! דו זאגסט ווי רבי שמעון! וואס רבי שמעון האלט אז אין איסור חל על איסור, דתניא רבי שמעון אומר האוכל נבילה ביום הכיפורים פטור. פארוואס? זאגט אים רב ששת צוריק, דאי רבנן הא אמרי איסור חל על איסור. ס'מוז זיין אז דו רעדסט לויט רבי שמעון, ווייל לויט די רבנן איז איסור חל על איסור. און זיי האלטן אז ס'איז יא איסור חל על איסור, זאגט מען ניין אפילו לטעמא רבנן כי אמרי רבנן איסור חל על איסור, זאגט ער ניין איך רעד אפילו לויט די רבנן, די רבנן זאגן אז איינער וואס עסט נבילה אויף יום כיפור באקומט מלקות אפילו פאר יום כיפור, ווייל איסור איז יא חל על איסור, זאגט ער ניין איך רעד אפילו פון די רבנן, פארוואס האלטן די רבנן ביי יום כיפור איסור חל על איסור? ווייל נישט אונז האמיר געזען אז אמאל איז ווען איז איסור חל על איסור? וואש דיך וואש דיך. ביי איסור מוסיף. איסור מוסיף מיינט אז די צווייטע איסור איז מוסיף עפעס אויף די ערשטע. ס'איז דא אמאל וואס די צווייטע איסור איז נישט מוסיף עפעס, נאר די צווייטע איסור איז הארבער. יום כיפור איז הארבער ווי נבילה, יום כיפור איז כרת. איז יום כיפור היות ס'איז הארבער איז עס חל. אזוי ווי דו פארשטייסט ווען עפעס איז מוסיף איז עס חל ווייל ס'געבט עפעס צו, אז ס'קען עפעס צוגעבן אין הארבקייט אויך. עפעס איז א מלקות איז איין איסור, אבער אויב ס'קומט יעצט א אנדערע איסור וואס איז א כרת, איז דעמאלטס קען עס אויך חל זיין ווייל די הארבקייט, די הארבקייט איז איז עס מוסיף. זאגט ער, פארוואס זאגן די רבנן אז איינער וואס עסט נבילה יום כיפור איז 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 באקומט מלקות פאר יום כיפור אויך? דאס איז ווייל ס'איז מער חמור. אבער דא וואס די אלמנה איז ווייניגער חמור ווי די אחותו, אלמנה איז נאר א לאו, אחותו איז א כרת, איז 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 כולי עלמא מודה אז ס'איז נישט נוגע, ס'איז נישט קיין שאלה. פארוואס? פארוואס דארף מען זאג איך יא און פארוואס דא נישט? טראכט דו אליין, כ'האב עס יעצט געזאגט, וואס דארף איך דיר זאגן? זאג דו. יום כיפור באקומט מען נאר מלקות? יום כיפור איז חמור, יום כיפור איז יום כיפור איז מער חמור, באקומט כרת. אויב איינער באקומט אבער, אויב ער האט נישט באקומען, אויב ער האט נישט באקומען קיין מלקות, אויב ער האט נישט באקומען קיין מלקות, ווייל ער האט נישט געווען קיין התראה, אדער whatever סיבה נישט באקומען קיין מלקות, באקומט ער כרת. יא, מען קען נישט באקומען נאר אויב מ'האט נישט קען נישט באקומען ביידע. קען נישט באקומען ביידע, ניין. אויב באקומט ער מלקות גייט ער נישט באקומען קיין כרת. פארוואס ביי מלקות קען מען יא באקומען צוויי מאל? So a person has ס'איז צוויי אנדערע איסורים, באקומסט נישט קיינמאל צוויי מלקות פאר די זעלבע זאך צוויי מאל. ס'האט נישט צו טון, מלקות מיט סקילה באקומסטו אויך פאר צוויי אנדערע איסורים. אויב ס'איז צוויי אנדערע איסורים באקומסטו ביידע, אויב ס'איז געטון ביידע מיט איין מעשה. מ'געט מלקות און נאכדעם ניין, אויב ס'איז צוויי אנדערע עבירות יא. אויב ס'איז דא איין עבירה וואס האט אין דעם ביידע זאכן, איז דעמאלטס באקומסטו נאר פאר איינע. יעצט לאמיר לאמיר נישט פארלוירן ווערן דא. איינער וואס איז נבילה אויף יום כיפור, באקומט מלקות פאר ביידע אדער נישט? מחלוקת רבי שמעון און די רבנן. רבנן זאגן אז יא, רבי שמעון זאגט אז נישט. זאגט די גמרא, זאגט ער, אה, דו זאגסט אז א אלמנה, א כהן גדול באקומט נישט פון זיין שוועסטער די אלמנה, באקומט נישט פעטש פאר די אלמנה, אה, איך זע דו האלטסט ווי רבי שמעון, זאגט ער, ווי קומט אריין רבי שמעון דא? פארוואס זאגן די רבנן ביום כיפור יא? ווייל יום כיפור איז א בער, יום כיפור האט געלערנט אויף די נבילה, האט ער חל געווען, אבער ווען ס'איז פארקערט, ווען די אלמנה, וואס אחותו איז סאך א גרעסערע איסור, איז די אלמנה נישט מעלה מוריד. לאמיר זען. איז זאגט ער ניין. איז כי אמרי, איז אפילו תאמר רבנן, כי אמרי רבנן איז חל על איסור הני מילי איסור חמור על איסור קל, אבער איסור קל על איסור חמור לא חייב. איכא דאמרי הא מני רבנן היא, פארקערט. איכא דאמרי די שמועס איז געגאנגען פארקערט. ווען מ'זאגט הא מני רבנן היא, דאמר איסור חל על איסור. אז ער רב ששת האט דאס געזאגט וכי אמרי רבנן איסור חל על איסור הני מילי איסור חמור על איסור קל, איסור קל על איסור חמור לא חייב. די רב שמעון, אויב די קומסט רעדן לויט רב שמעון איז פשוט השתא איסור חמור על איסור קל לא חייב איסור קל על איסור חמור מיבעיא. איכא דאמרי אז די version אז די אנדערע שמועס איז געגאנגען פארקערט. ער האט געזאגט דו רעדסט לויט די רבנן. פארוואס? ווייל אויב דו רעדסט פון רבי שמעון דארפסטו מיך זאגן אז א כהן גדול וואס האט חתונה געהאט מיט א מיט זיין שוועסטער וואס איז אלמנה אז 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 די איסור אז אז ס'איז נישט חל, ס'איז פשוט אז ס'איז נישט חל. מה דאך אז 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 מה דאך יום מה דאך יום כיפור ביסטו נישט מחיוב אויף די אויף די נבילה איז ביסטו נישט מחיוב אויף די יום כיפור איז אוודאי דא נישט. זאגט די גמרא ניין ס'וואלט געווען א הוה אמינא לטעמיה איסור כהונה שאני, וואלט געוואלט מיינען איסור כהונה איז אנדערש. קא משמע לן אז אז נישט. מ'קען זיך בעצם דא אפשטעלן.